Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ansumana Bi Tunkara la fans club moolu, m be ali bee kontonna ka a fo ali bee ye ko assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyankoolu, Mandinkoolu ko tuloo te baakoo, bari a ka baakoo diyaa moo moyi le. Ŋa a je le ko n na président baa, Your Excellency President Alhaji Adama Kayro Mamudu, horomoo, buuɲaa, barakoo, ɲatotaa, hinnoo, harijee baroo, dookuulaa baroo, ŋa a kontoŋ, a niŋ a la entire tiimoo moolu muumee bee ka a fo i ye ko assalamu alaikum. N na NPP aniŋ i la tiimoo moolu muumee bee, ŋa ali bee kontoŋ. Bari wo koolaa diyaamoo be a ɲaatiliŋ kaŋ dulaa meŋ na, wo le mu n na NPP la organizing committee ɲiŋ. Nte la diyaamoo bii a be kata la wolu le la. NPP na organizing committee, a kee kundaa, a musu kundaa. Nte la diyaamoo bii a be kata la wolu le la. A si ke noo le a ye diyaa ali ye, a si ke noo a te diyaa la ali ye. Bari tooɲaa kuneyaata le. Kaatu luŋ foloo meŋ ye a loŋ ko moolu ŋa n na party inaugurate stadiumoo kono, ali ye wo organize le, organize ɲaa meŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin, nimisoo maŋ tara a kooma. Bee le kontanta, bee le seewoota. A keta record le fanaŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ nene maŋ funti taarikoo kono. A keta moolu ye kontaani kuu daa baa le ti. A keta moolu ye jusulaa kuu baa le ti. Bari duniyaa mu ɲoo ɲininkaari suu le ti, bari duniyaa mu ɲoo hakkili bulandi suu le fanaŋ ti. A ɲoŋ keta Basse fanaŋ to. Jee fanaŋ stadiumoo faata le kabiriŋ konoto fo banta. Kabiriŋ duuma fo santo. Wo fanaŋ bee keta moolu ye kontaanoo le ti. Bari n na NPP organizing committee, ɲiŋ siloo ali ye ali buloo bula le, ali ye ali siŋo bula le, niŋ meŋ maŋ wo fo i be feŋ ne fo la meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Nte kende m be a fo la le, fobaliyaa wo kuma nte de. M be a fo la, kaatu ali la ɲiŋ siloo ali ye ali buloo bula le, ali maŋ a try. Ali maŋ a try de. Kaatu m be jaŋ ne diyaamu kaŋ nuŋ, janniŋ luŋo ɲiŋ ye sii, m be ɲiŋ dulaalu diyaamu kaŋ nuŋ. Anduŋ moo kotoolu fanaŋ be jaŋ ne diyaamu kaŋ nuŋ, ka a yitandi ali la ko i ka ali call le, ali buka soŋ ali la call pick la. Niŋ i ye messageo ke ali ye, niŋ ali ye messageo ɲiŋ lamoyi, ali buka messageo ɲiŋ fanaŋ, ali buka respond. Ɲiŋ ne mu diyaamoo tooɲaa niŋ a niŋ kesediŋo ti. I ye a loŋ wo le ye a tinna fawaroo, a maŋ feŋ nafaa hadamadiŋo la. Hadamadiŋo mu hadamadiŋo dammaŋ ne ti. I faŋo kaayindi moolu la, i ye i daba kunkuŋolu i ye i jindi. I ye a loŋ ka a fo ko Allahu subhanahu wa taala la maakoo niŋ a nooroo koto moolu le ka moo ke moo ti. Kaatu kullu shay lahu kana sabab. Kuu kundiŋ Ala ye sababoo le ke a la. Kuu sababuntaŋ maŋ tara keeriŋ. Niŋ i ye ali call, ali buka soŋ ali la telefonoo cika la, niŋ i ye messageo bula ali la, ali ye messageo ɲiŋ lamoyi, ali buka soŋ messageo ɲiŋ reply la. Saayiŋ, resultoo meŋ funtita, wo le keta inaugurate luŋo ti stadiumoo kono. Meŋ ye a loŋ ko présidentoo ɲanta kali la luŋ meŋ na. Présidentoo a ɲanta kali la luŋ meŋ na Bakau Stadium. Stadiumoo maŋ faa. A maloo warata le nak. A maloo warata le de. Hani niŋ a ye a tara moolu ye a fo le, moo koteŋolu ye a moyi, i be moolu ɲaawalindi la, tooɲaa loŋ, a maloo warata le, nte te laa la moo kaŋ faniyaa kaŋ de. Tooɲaa ɲiŋ m be wo le fo la de. Haa, m be tooɲaa ɲiŋ ne fo la de. Niŋ wo kuyaata meŋ ye ka ite la loŋ meŋ ke la. Bari it's big shame. N na organizing committee, ali ye ali buloo bula le, ali maŋ a kata. Ali ye moolu le faa maloo la. Kaatu NPP, i si kuwo kundi fo moto kuwo. I si kuwo kundi fo bosi kuwo. Bari ɲiŋ bee to kodoo meŋ ka dii ali la puru ali ye moolu fee naŋ i ye naa stadiumoolu kono. Kodoo ɲiŋ kata kiliŋ, ali ye a bee kata ka a bula ali la jiiboo kono. Wo le mu diyaamoo tooɲaa ti. Ka tara wuliyaa buntaŋ naŋ n na président baa ye doroŋ. Ka tara kumoolu fo la mennu ye a loŋ ko i maŋ tara keeriŋ. Danko doroŋ ntelu la haajoo ye jaara. Wo le mu diyaamoo tooɲaa ti. Tooɲaa n te wo kaari la de, m be a fo la fo fobali faŋo ye ɲaa bo moolu ma. Wo le mu diyaamoo tooɲaa ti. Je, président seyi tara beŋo meŋ to. Wo at least a keta ɲaa wo ɲandi ɲaama, stadiumoo tonkuŋ naanoo bee ɲanta faa la le kabiriŋ santo fo duuma. Foloo mu ŋa faŋ moolu te keedulaa faŋo soto noo la. Komi luŋ meŋ na m be party ɲiŋ launch la. A keta ɲaameŋ. Bari ɲiŋ siloo, ali bee relax ta le. Ali maŋ feŋ ne try, niŋ moolu ye ali call, ali buka soŋ ka moolu reply. Niŋ moolu ye messageo bula ali la, ali buka soŋ ka moolu reply. Who are you people? Luŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ maŋ siyaa luŋolu kono, na ntelu la president la kalindi luŋ. Wo luŋ ɲanta ke la luŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲontaŋo ti. Wo le faŋo ɲanta faa la, wo le faŋo hadamadiŋo faŋo ɲanta siyaa la ka tambi luŋ meŋ na faŋ moolu ŋa na party launch. Ɲiŋ ne mu diyaamoo tooɲaa ti. Wallahi ali maŋ a kata. Gambiyankoolu, n baadiŋ NPP nkoolu melu be ɲaato, ali ali faŋ jindi. NPP la organizing committee, ali ali faŋ jindi. Ali mu hadamadiŋo dammaŋ dammaŋ, ali buka moo balundi, ali buka ali balundi, ali fanaŋ buka moolu balundi. Moolu le ka moolu bula loodulaa to. Ali maŋ a try de. Nte keŋ de, niŋ a diyaata le, anduŋ moo wo moo ye meŋ fo le, i faŋo te believe la. Wo le mu diyaamoo tooɲaa ti. Ali maŋ a try nak. Niŋ moo ko a ye a try, a maarii maŋ tooɲaa fo ali ye. A be feŋ ne ɲiniŋ kaŋ ali bulu. Ali maŋ a kata. Hadamadiŋo, i la dookuwo mu meŋ ti, moo maŋ ɲina wo fo la ite ye. Fo i la dookuwo mu meŋ ti, niŋ moolu fanaŋ ye i advice, kana i faŋ wara yaamaroo ti. Bari moolu ye ali call, kabiriŋ luŋ maŋ futa. Kabiriŋ i be a fo la ko on the 19. Kabiriŋ day one, fo ka naa bula saayiŋ na. Niŋ i ye ali call, ali buka call cika. Niŋ i ye message bula ali la, ali buka message fanaŋ reply. So, niŋ i ko saayiŋ ite ka silaŋ ne puru ka moolu la call taa. Kaatu niŋ i ye call ɲiŋ taa, a si ke noo le moolu ye feŋke, ye record. Saayiŋ niŋ moolu ye message bula i la, i buka message ɲiŋ fanaŋ reply. Woto ite maŋ laa i faŋ na kay, wo le mu diyaamoo tooɲaa ti. Nte ye a juubee le ka a fo ko n niŋ ali be NPP le, fo n niŋ ali maŋ tara NPP de. Ali la tooɲaa ɲiŋ niŋ a niŋ kesediŋo, n be wo le fo la ali ye. NPP la organizing committee, ali maŋ a try bii, ali maŋ a try saama. Ali ye moolu faa maloo la le. Ali ye moolu faa maloo la le nak. Na organizing committee, NPP la organizing committee, ali ye moolu faa maloo la le. Kaatu president la kali luŋ, jee ɲanta faa la le kabiriŋ santo fo duuma. Ka a fo banta. Moto kuu te moolu la. Moolu be ko dulaalu kono. Hani APRC nkoolu faŋ tuloo be a la, i fanaŋ be complain kaŋ ka a je ko i lafita moo amount meŋ na, i maŋ wo moto soto. Ɲiŋ ɲoŋ luntaŋ baakataŋolu bee naa. Ɲiŋ ɲoŋ luntaŋ baakataŋolu bee naa maa be ɲiŋ kuwo kono. Ali maŋ puuci paaci ke noo fo ali ye moolu meŋ faa maloo la. Wallahi wo le mu diyaamoo tooɲaa ti. Ali ye moolu faa maloo la nak. Niŋ i ye a miira NPP faŋ faŋ faŋo, luŋ meŋ na m be party ɲiŋ faŋo inaugurate la luŋ meŋ na, m be a celebrate la luŋ meŋ faŋ faŋ faŋo la. Wo luŋo la fenkoo faata le fo banta. Saayiŋ ŋa n na dookuwo ke fo saayiŋ result funtita, a maŋ tara feŋ feŋ na saayiŋ puru ka a nafaa domo. Puru atelu ye jee organize. Ali maŋ a ke noo. Bee relaxta, bee ye a faŋ wara. Bee ye a daba kunkuŋ cikandi. Niŋ i ye meŋ call, ite call receive la. Niŋ i ye message bula meŋ na, ite meŋ reply la message la. I ye a loŋ wo luŋ m be ɲiŋ ne fo kaŋ, naafiqoo doolu be a fo kaŋ haa, niŋ i ye calling ke de, a si ke noo i maarii ye record. Niŋ i ye record, i maŋ laa i faŋ ne la. I maŋ laa i faŋ na. Kaatu i be nte record la, nte ye a loŋ diyaamoo meŋ be bo la n daa kono ka tara n na. Wo le mu diyaamoo tooɲaa ti. You see the problem? Bari niŋ i ye record, i maŋ laa i faŋ ne la. Kaatu niŋ i laata i faŋ na, niŋ i laata i faŋ na, i ye a loŋ ka a fo ko i ye diyaamoo meŋ fo, i maŋ kasi fo, i maŋ masiibanta diyaamu fo. Wallahi billahi taala, wo maŋ ɲaŋ na ke la ite bala kasi ti. I ye nte record. Nte ye a loŋ ka a fo diyaamoo meŋ bota n daa kono, a maŋ ke diyaamu jawoo ti, m be muŋ ne silaŋ na? Woto niŋ i ye call fanaŋ, niŋ a ye a tara i ye call i maŋ soŋ ka wo taa, woto niŋ i ye message bula i kaŋ, message ɲiŋ reply. N ka ɲiŋ fawaroo le ɲiŋ kuwo bee sayi kooma. Tooɲaa, the most important thing, kaloo keta le, tooɲaa loŋ. Bari n lafita ka programme ɲiŋ ke ɲaama, a maŋ ke wo ɲaama. Ali maŋ a try de, n te ali fenke la de, n te a fo la ali ye ko ali niŋ n baara, ali maŋ a try. Nte keŋ te a fo la ko ali niŋ n baara de, ali maŋ a try, ali ye moolu le faa maloo la. President Sayi taata beŋ dulaa meŋ to la. President Sayi be beŋ dulaa meŋ to la. Ntelu faŋo la president konontoŋ jaŋo to. Aniŋ luntaŋ kuma tanaŋ koteŋolu mennu ye a loŋ ko moolu maŋ doolu loŋ. History be komi duŋ i faŋo ye, fonti i faŋo ye. Ali maŋ foko le try. Moolu be jaŋ ne diyaamu kaŋ. Naafiqoo doolu be a fo kaŋ hani, i be kolisi kaŋ muŋ ne, i be kolisi kaŋ muŋ ne. Ali naafiki maalu, ali buka fonti, fo niŋ masiiboo keta moolu la, woto ali ka fonti, ali ka a fo moolu ye ko jaŋ ko, i be kolisi kaŋ muŋ ne, fenke kaŋ muŋ ne. Fo ŋa ɲiŋ naafikiyaa le bula. Melu taa ko mu ɲiŋ naafikiyaa, ali ye wo le bula. Moolu ye moolu call, ali ka a fo ko niŋ i ye call, i be call ɲiŋ ne fenke la. I be a record la le. Saayiŋ how about niŋ i ye message bula i la? Wo niŋ i maarii ye message ke bula i la, message ite ɲanta jaabi la ɲaameŋ, i be wo jaabi ɲaa loŋ na le. Kuloo niŋ fammajiyo kono.